teman-teman. Di video kali ini aku akan membagikan untuk mood menu server. Ini dikhususkan untuk FWeb. Tapi kalau di luar FWeb nggak tahu sih, belum coba. Jadi untuk tutorialnya, pertama kalian download dulu ini dua file RAR ini. Kalau udah, matikan dulu antivirus kalian. Terus kalian ekstrak dulu yang ini, track edition ini kalian ekstrak. Track edition ini versi ke-1, jadi perlu kalian download dulu yang ini. Pokoknya dua file inilah. Kalau udah selesai, oke, kita cek dulu. Terlebih dahulu kita cek ini juga ada apa, tutorial pasangnya lewat notepad. Oke, bentar-bentar aku baca dulu. Kita buka dulu ini konten FCPK sama modul. Oke, berarti ini kalian cut, tiga file ini kalian cut, tiga folder ini kalian cut, masuk ke folder seeder, kalian pastekan di sini aja, kalian paste di sini. Oke, kalau udah, bentar. Oke, kalian tambahkan teks seperti ini. Ini kalian copy, masuk ke folder seeder ini, taruh di bawahnya, di bawah pad seperti ini. Terus yang ini juga. Oke, kalau udah, terus yang lewat modul. Lewat modul, bentar-bentar. Modul kalian taruh di ini aja. Oke, kalau udah kalian save. Terus sekarang kita kembali ke folder tadi. Untuk fork ini udah ada apa tutorialnya. Ini jika kamu ingin memakai 4K font, kamu dapat apa, kalian copy ke folder FCPK, terus kalian tambahkan kalian pindahkan ke ini FCPK menu ini, nanti kalian replace. Untuk yang mau pakai 4K ini, oke, kalau udah kita ekstrak yang ini dulu. Kita lanjut ke file RAR yang kedua. Oke, udah selesai. Kita cek dulu. Oke, seperti ini untuk update-nya. Ini tinggal kalian cut aja. Nggak perlu kalian apa pasang-pasang yang lain. Berarti ini kalian cut menu server ini. Dan masuk ke folder feeder.
Terus oke, berarti ini kalian ganti. Berarti yang ini kalian hapus. Kalian hapus, menu server ini kalian hapus. Kalian ganti yang baru tadi. Oke, paste di folder konten. Oke, ini yang baru. Oke, udah. Kalau udah, kita cek di in-game-nya. Jika kurang jelas, tanyakan di komentar aja. Nanti akan aku bantu jawab. Oke, kita langsung ke in-game-nya aja. Let's go.